Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang luhod po ang gabos sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matidabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po iyo ang Domingo kan marahay na pastor. Ang sa tuya pong mass intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni na Joy Ann Briones, Maria Aina Gigantone, John Luis Tungol, Andy Morales and family, Mark Albert Serrano, Liza Anon and family, Mr. and Mrs. Beringela, Luna family, Jofre Mirandilla, Angela Los Baños and family, Avengosa family, and for everything God's answered prayer, kahagadan ni Mika Andrea Cambaya. Special na kahagadan for fast recovery of Irene sa Can Amaranto family to pass the board exam ni Jillian Marie Aringo for safe travel kan Pascual family for passing medical and fitness test in Philippine Navy ni RG Castillo asin special man nakahagadan ni Ruel asin Arlene Dawal Almasco. Para sa kapahingaluan, kan kalag ni Nazario Jr., dulot kan Itis family, kalag ni Digna dulot kan Arena family, kalag ni na Apolinario Asuncion asin Felix Sr., dulot ni Kimberly, kalag ni na Eduardo Sr. asin Lydia, dulot kan Luna family, All Souls dulot kan Pascual family, kalag ni Ronald Joseph, dulot kan Cano family, asin kalag ni na Hilario, asin Matilde, dulot kan Avengosa family.
Banwaan nin Diyos, tindog po an gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpoon. Biyayang pangako niya Good afternoon. Good afternoon to Sa Father. ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Misa antisipada para sa agang Domingo, na kung sa inyaon na po kita sa ikaapat na Domingo, kan pagkabuhay liwat o Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Ining Domingong ini, pinagkukonsiderar na Domingo, kan marhay na pastor. Good Shepherd Sunday. At the same time, it is also declared as the World Day Prayer for Vocations, pagpamibi para sa bukasyon. Ngunyan, tanganing kita po gabos na uyadigdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako anin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pasalamatan di ka, muli ka, nagmula mo kamurawayan. Kagurangnan na Diyos sa langiton, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking buktong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheragi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako ang samok akimahera. Ika na nagtutukaw sa ko ka nama, kaheraki kami.
ikasanan, banal ikasanan, kagurangnan, ikasanan, urok kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa tamurawaya, kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, na sindeng kasagkoran, nagiya ka sa mo pasiring sa pakisumaro kan mga langit no na kaugmahan, tanganing an kapakumbabaan kan mga karnero makaabot sa iya, na kung sa'y nagikanan kusog nin pastor. Uri kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ipinapasabot ni Pedro sa mga tao na yaon sa templo, na ang pagkarahay kan pilay, bako dahil sa saindang kapangyarihan, kundi hale ini sa kapangyarihan kan ngaran ni Jesus na kagurangnan. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan si Pedro, pano kan Espiritu Santo, nagsabi sa inda, mga namamayo kan banwaan, asin mga gurang. Kun kami sinisiyasat ngunyan, manungod sa marahay na gibo, sa sarong tawong maluya. Kun paano yu ini naligtas, maaraman nindo gabos, asin kun ang bilog na banwaan ni Israel, na sa ngaran ni Hesu Kristo na Nasoreo, na sa indong ipinako sa krus, na binangon kan Diyos hale sa mga gadan. Sa ngaran niya, ang tawong ini nakatindog sa atubang nindo, narahay. Sa iyang gayo, ang gapong isinikwal nindo na mga paratugdok, naging sarigan. Asin mayo kiisay paman an kaligtasan, tamayong ibangaran sa sirong kanlangit na itinao sa mga tao, nakaipuhan para kita makaligtas. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Aleluya! Magpasalamat sa kagurangnan. Siya marahay, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa tawo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa mga Ginoo. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Nagpapasalamat ako, ta sinimbag mo, asin ika ang nagi kong kaligtasan. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kang sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Bendisyon sa minadigdi sa ngaran kang kagurangnan. Bendisyonan kamo sa harong kan kagurangnan. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Diyos ko, ika pinapasalamatan taka. Diyos ko, pinapaurog ko, ika. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod paman an sa iyang pagkaherak. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Dahil sa merito ni Jesus sa krus, asin pagkabuhay liwat,
Kita gabos nagin mga aki kan Diyos. Bilang mga aki kan Diyos, inaapodan kita na hingwahon na maging kabaing sa Diyos sa paagi kan buhay na banal, asin pano nin pagkamuot. Himateon niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga namumutan, hilnga kun anong pagkamuot an itinao sa to kan Ama, na pag-apudon kitang mga aki kan Diyos, asin iyo iyan kita. Uli ka ini, dai kita mamimidbidan kan kinakban. Uli ta siya dai midbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki na kita kan Diyos, asin dai pa ipinahiling kun magiging ano kita. Aram ta na kun siya magpahiling, magigi kitang arog sa iya. Uli ta, mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, ako ang marahay na pastor. Ang marahay na pastor, idinudulot niya ang sadiri para sa mga karnero. Alagad, ang parapatandaan na bako man ang pastor, na bako man na sadiri ang mga karnero, natatanaw ang lobo na nag-aabot, binabayaan niya ang mga karnero asin minadulag. Kaya tinatabag sindakan lobo asin binawarak. Ulit parapatandan siya asin mayo nin pagmakulog sa mga karnero. Ako ang marahay na pastor. Midbid ko an sa kuya asin midbid ako kan sa kuya. Siring na midbid ako kan ama. Midbid ko man an ama. Ang mga buhay asin ang buhay ko itinataya ko para sa mga karnero. Igwa ako nin ibang karnero na bakong tagalooban na ini. Sindaman kaipuhan ang tabayan ko. Dadangugunindaan sa kong tingog, asin magkakaigwanin sarong aripunpon. Sarong pastor, iyo ini, kunta no, tanamumutan ako kanama, ulite tinataya ko sa kong buhay, tanganing makamtan liwat. Mayo nin makakaagaw kay ni sako, ako sa diri ko ining itinataya. Igwa akong kapangyarihan na itaya ini, asin otoridad, bawion. Ini ang tugon na inako ko sa sakong ama. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakigreet daw muna po sa tuyang mga katain na good afternoon. Nasambit ko po sa pagpuon kan Santa Misa na ini misa antisipada para sa aga pong Domingo. Asin sa agang Domingo, kada ikaapat na Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat, kan kagurangnan, pinagsaselebrar po niya to ang Good Shepherd Sunday. Ang Domingo kan marhay na pastor. At the same time, pinagdeklaraman po ini kan simbahan bilang World Day Prayer for Vocations. Pagpamibi para sa bukasyon. May nadangog akong nagsabi, sabi niya, kung dai kadaan nangangaturog dahil kan sa imong mga kapurisawan, when you are worried and cannot sleep, saro kan pinakamagayunon da ang gibuhon, halimbawa banggi dai ka nangangaturog, punan mong magbilang ki mga karnero. Try counting the sheep. Sawa nang magsanribo dai ka panangaturog. Sa isip mo lang nagbibilang ka 1, 2, 3. Pero ang saro kan mga magayon pang advice, actually it's a Christmas carol na nagsasabi po, when you are weary and cannot sleep,
count your blessings instead of sheep. An marealisar mo sa imong sadiri na igwa kanin pamilya, igwa ka mo nin harong, igwa ka nin trabaho, asin buhay ka pa, sarong dakula iya na bendisyon, hali sa mahal na Diyos. So instead of counting the sheep, try to count your blessings. Ang pinaka-the best na advice na nadangog ko, when you are weary and cannot sleep, instead of counting your blessings and the sheep, why not try talking to the shepherd? Pray instead. Magpangadji. Ining mga may edad na digdi, they can attest to that fact. Kaya ani babaga sa Indo, pag day nangangaturog, nangangadji kan Santo Rosario, day naman natatapos. Nangangaturog na. So pray. When you are worried, weary, and cannot sleep, try talking to the shepherd. Tig-share ko po yan sa Indo. Tangon yan sa satuyang Ebanghelyo as we celebrate the Good Shepherd Sunday. Si Kristo po mismo, minaintrodusir sa satuya bilang marhay na pastor. As in, ang marhay na pastor na ini, iyo itong nag-aatang, nagdudulot kan sa iyang buhay para sa iyang mga karnero. Handa siyang ipaglaban an sa iyang mga karnero. He is not a shepherd for hire. Bako siya itong sabi sa Ebanghelyo na nagpapatandan sana. Kadakol kitang mahihiling kay ningon yan. Mga pastor na nagpapatandan sana. Dapat number 1 sinda sa survey. Kaya perming may mga reels. Dapat viral and trending ang sa indang mga tigigibo. Narumduman ko may sarong kanta kay ito kang Hoven pa ako, itong title na si Mang Jose. Nadangog naman nindo ito. Mang Jose, Mang Jose, ang superhero na pwedeng arkilahin. Igwa pala na superhero for hire. Pwedeng arkilahon, nagpapatandan sana. Pero ang sa tuyang kagurangnaan, sarong pastor for life. Sabi ko nga ni, mapapasana all ka na lang. Sana all arog sa satuyang kagurangnaan. Kaya, sa iling ko, pwede man ko takbaga na sabihon sa tuyang kagurangnaan, Jesus could have called himself the good manager, but he chose to be called the good shepherd. Aram din ko nga ta, there is quite a difference between a good manager and a good shepherd. So hilingon ta daw ang distinction kay ini base po digdi sa nadangog niya tong Ebanghelyo. Yan. Ang good shepherd may oras, he has time or he makes time, nakasubrang S. He makes time for his sheep. Pero ang manager will find ways and means to manage his time. Kaya baga nadadangog ta permian mga manager, if my time permits, if my time allows. Ang good shepherd is committed to be really present all the time. Bakong arog kan good manager. Diba? Permi siyang on the time, perming on the dot, trying to manage his time. And of course, para sa sarong marhay na pastor, ang sa iyang presence is something that is non-negotiable and cannot be delegated. Importante para sa iya na presente siya para sa iyang mga karnero. Kaya baga sabi digdi sa tuyang gospel, midbid niya, he knows by name kung sisayan sa iyang mga karnero. At the same time, so sa iyang mga karnero, midbid man ang sa iyang boses. Naramdaman ko may sarong ina kay ito. Ano man daw nangyari ta,
Gabus na aki niya pong lalaki, ginaranan niyang Joselito. Gabos. Sabi kan madihon niya, Madi, paano nga yan naaraman kan aki mo na siyang tigaapod mo? Tapararehas ngayon pangaran. Ang simbag kan babae, simple lang nga Madi. Tigaapod ko nga sinda, bako nasa pangaran na Joselito. Pag gusto ko nga sindang apodon, tigaapod ko sinda sa apelido ninda. Iba-iba palan so ama. O, kaya iba-iba so apelido. Ano sa tuyang kagurangnan mga tugang midbid an kada saro sa satuya. Sunod, ang good shepherd, he gives quality time para sa satuyang mga karnero. Kumpara sa good manager, they will sometimes go to the extent of managing not only our time, they try to manage even people, their feelings and emotions. Naka-encounter ka ng boss na pati pagmati mo, pinapakiaraman, wala ka ngayang love life. Dapat ngaya, ini ang ibuto mo, pigpapakiaraman, sagkudan sa imong pagmati as in perception, manunungod sa mga bagay. Bako po araw kaya nan sa tuyang marhay na pastor. Nagtatao siya nin quality time para sa satuyang mga karnero. Naramdaman ko may kanta ka ito na ang lyrics, what is time without love? What is love without time? Dahil tanamumutan niya kita, nagtatao po siya nin oras o panahon para sa to. Sabi kaiyan sa Little Prince, it is the time that you give to your rose that makes it very important. Pag ansarong bagay, ansarong tawo, tinatawan mo nin panahon, iyan na tawong iyan nagiging importante na marhay sa saimo. And of course, number 3, he works overtime. Bako siya exacting manunungod kan oras. He would always give us his free time. He would always extend to us his care, pag makulog, and that is free of charge. Bakong araw kisarong good manager, very calculating and exacting of time. 8 to 5 sa nangaya, ako matrabaho. Pag sobra dyan, overtime na iyan. May extra fee na, may extra charge. And last, ang good shepherd, sabi kan sa tuyang kagurangnan as our good shepherd, he will be there for us till the end of time. Compared sa mga managers, good managers are only concerned about projects, deadlines, return on investments, ROI, quotas, and timetables. He is for the short time only. Pero ang sa tuyang marhay na pastor, ang sa iya pong proyekto, misyon para sa to, is for a lifetime. Mayong deadline. And deadline is eternity. His return on investments is out of this world. Ang balos, kan gabos, natigigibo tadigdi sa kinaban, bako sa kinaban na ini, kundi sa ikaduwang buhay. And his timetable is forever. Yeah. So hilingon ta, sa konteksto kan sa tuyang ebanghelyo, ang sarong dakulaon pong challenge or invitation sa tuya, namumutan ko mga tugang, that we listen to the voice of the good shepherd so that we can be led to the green pasture of eternal life. Tanganing madaranya kita sa berdeng sabsaban kan buhay na daing kasagkoran. So a good reflection to make, kisay pong boses ang mas tigdadangog ta sa satuyang buhay. Boses kan marhay na pastor o boses o padagka kan kinakban. Ngunyan sa konteksto kan kinakban, ang itinao sa tuyang mga pastor, iyoan sa tuyang mga kapadean. Tanganing iyoan magdara sa tuya. Tigdadangog ta daw, an sa tuyang mga kapadean,
tigdadangog taman daw an sa indang mga boses o sa paggiling ta, permisindang sala. O, nahiling na nindo itong t-shirt na priests are always wrong. Dakula kong example kaya ni tigtatao. Pero may nabasa ako lately, may sarong padi nag-post. Na sa kada padi may sarong bitter parishioner who would always wish for his fall. Ngata, siguro day napagbigyan, day na honra sa iyang request, o siguro day siya na-acknowledge, o baka natamaan kan katukduan o sermon na dagit sa padi, o itong bitter dahil day niya maako sa iyang sala, or itong proud na gayo sa iyang sadiri, all-knowing. Nagdadagog man daw kita sa mga pastor na itinao sa tuya kan sa tuyang kakurangan. So, let us ask ourselves, sisay ka, what are you, a manager or a shepherd? Sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa tuyang komunidad, ano ka? More of a manager or more of a shepherd to them? Whatever you are, magurang ka man, teacher ka man, ano man ang sa imong profesyon, padi ka man, pastor ka man, religious leader, or a government leader, nasa sa tuya po ang pagpili. The choice is ours. You can be a wise and effective manager or a good and loving shepherd. Para sa kuya, magayon man, if you can be both. It would be ideal to be both. So let us strive to be shepherds in our community, just like Christ, our good shepherd. Sa pagtapos po kaining homily ko, gusto kong i-recall lang, kang in-install po ako digdi 2 years ago, as the pastor, tanganing maging pastor, kaining parokya ni San Judas Tadeo, narumduman ko sa sakuyang installation, ini po sa mga tataramo na sinabi ko. Actually, tataramo ni Albert Camus. Sabi ko sa mga tawong sa kuyang paglilingkudan, don't walk behind me, I may not lead you. Hindi ka mo magsunod sa likod. Tabakaday ko ka mo madara sa tamang dalan. Don't walk in front of me. I may not follow. Just walk beside me and be my friend. Tig-share ko po ini sa Indo kasi para sa kuya. This is for me what good shepherd means. Sana maghingawa kita sa satuyang buhay, sa satuyang komunidad, sa satuyang pamilya, magiman kitang arog sa satuyang kagurangan, mga marhay na pastor. Sa ngaran ka naman, aki, kasi na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, maugman niya itong ipahayag, ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin ke Heso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nag-aaram kan labi-labing pagkamot na binara sa to kan Ama sa pagtugot na kita apo doon na mga aki niya, may pagsaring niya tong idulot sa iya ang sa tuyang mga pangangaipo. Sa kada petisyon masimbag po kita kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Jesus, ang mga namamayo kan simbahan, maging tunay asin maimbod na mga pastor kan sa indang aripumpon,
sa dalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing warasan kita kan kagurangnan nin pagmakulog na makisumaro sa mga kaugmahan asin mga kahorasaan kan sa tuyang kapwa, dangan makaarog kita sa pagkamuot kan marahay na pastor. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga hobenes, magkaigwanin kusog buot, asin bukas na puso, na maging mga pastores kan aripompon kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang sa satuyang komunidad, makamate kan pagkamuot kan marahay na pastor. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magpahingalo sa katuninongan ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan makisumaro sa kapanoanin buhay na itinagama sa inda ni Kristo sa langit no nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, mantang naglalakbay kami sa buhay, tabangi kaming madangogan sa imong tingog, magkuyog sa imong mga tugon, asin maglakaw sa imong inagihan. Ininahagad mi, sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami na warasan mo kaming danay na maggaya-gaya, huli kayo ng mga misteryo Pascual, tanganingan padagos na paghimo, kan sa mong pagbagong buhay, magin para sa mo dahilan, kandeng tapos na kaugmahan. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan, Amen. an kakurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. itaas san mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na dan ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay urong ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa liring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit noon na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi.
sa imo kamurawaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladalan minadigdig sa ngaran kan kagurang na. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkaganan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kay iba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaintupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagparan, mag-omaw asin magpamuraway sa imo silingman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agahawa kami. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Murawayan sa mga kapanahona. Hesu Kristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, asin warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya mo espiritu. niya nahira sa lambang saro anin akong katuninongan. Peace be with you. Salakan ko. kasalan kan kinabang. Kahirapi kami, Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga
Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo an marhay na pastor. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinon sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Kiya sa pagkumunyon, daingo na magtindog, painuton Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Marhay na pastor, pagkanigoon mong antamayan an sa imong banwaan, asinan mga karnero na tinubos kan mahal na dugo kan sa imong aki, magkanigong ipamugtak mo sa mga sabsaban na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Announcements, magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Good Shepherd Sunday.
Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 30,432 pesos and 15 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,678 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,332 pesos and 50 centavos para po ini sa pagmantinir nin simbahan. An imahe kan parokya na Our Mother of China, as in Our Lady of the Poor, masabay po sa Inang Magayon Grand Marian Procession sa May 1. Mapuon po ang procession sa Sawangan Park sa oras na alas 5 sa pagkahapon, pasiring sa San Gregorio Magno Albay Cathedral. Iniimbitaran po kamo na magpartisipar sa gigibuhon na aktibidades kan sa tong parokya sa nasabing aldaw. Sa May 3 sa Good May 11, magkakaigwa po ni Misa Novenario para kay Our Lady of China sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maawot po maging novena mass sponsor, magpalista na sana po sa opisina. Siring man, available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo as in St. Jude Chibi t-shirt sa parish office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous 1,000 pesos, Anonymous 500 pesos, Daniela Mayor 2,000 pesos, Nobi and Naboy Quintan 1,000 pesos, Asin Romel Madrid 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Nasambit ko po sa pagpuon kan Santa Misa na sa agang Domingo, isa-celebrar man niya to aside from Good Shepherd Sunday, Word Day Prayer for Vocations. Kaya inimbitaran ko kamo gabos, magluhod po, asin pamibion niya to ining pamibi para sa mga bukasyon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. kagurangnan nin ani, bendisyon ang mga jóvenes, kan balaog nin isog buot, na magsimbag sa imong pangapudan. Buksan an sa indang mga puso, sa dakulang mga aarugan, sa darakulang bagay. Inspiraron ang gabos mong disipulos sa pagkaminuroot mootan, asin paghiras, dahil taan mga bukasyon minatubo sa marhay na daga kandayupot na banwaan. Ipamidbid mo sa mga yaon sa reliyosong buhay, mga ministeryo sa parokya, asin mga pamilya na may kumpiyansa asin grasya na mag-alok sa iba. Nakuguson an mapuso asin nobleng dalanin buhay na konsagrado sa imo. Pagsararoa kami kay Jesus, uli sa pamibi asin sakramento, tanganing makatabang kami sa imo, sa pagpatindog kan sa imong kahadeanin pagkaherak asin katotoohan, katanosan, asin katuninongan. Amen. Amen. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Saint Lugabo sa mga nag-serve, ang choir, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, ang sa tuyang mga sakristan, asin mga sponsors po kaining sa tuyang misa. Thank you very much po sa Indo. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at taon siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wakas, ngayong naman sa lahat.
Thank you.